Assam government lapen sports and youth welfare tumpen kedeng pon Assam angkang pialong ta ki pathuanat anso se aprang kang thor pon jia phan all Assam khel maharan paman ponlo lason thak thak sikidam tang there ni phai isi pen plian ni plia pharman kokrajhara long all Assam khel maharan athletic surini ra inkora pli paman ponlo Lasolong Karbianglong Dipupen coach Sikaring Hilapen team manager Bokajan Sodrechopen Tahinong Parpia Tumpen Japonsi Pangrumpet Bang Inkorenergia Bang Pu Bang Piatum Chipati Dunlo Lasolong Asonason Even along Chipati Dunlo Sida all Assam Angkang Pensi Kachipati Kang Tang Soy Lapen Kithek Soy Saidia Jok Karbianglong Penke Kajir Milikpi Lai Nuvet An Medal Chipalong Dun Chotlo Kajir milik pialangli 800 meter race along ki kat chipati dunsi ki thom angdeng long chipali dunsi brown medal chipalong dunlo alangli brown medal chipalong dun pen apo pai la pen karbing lo phan nong me wan pilo laso pen jo coach la pen team manager atum penta ningarong lam chithan pon athe all Assam khel maharan athletic along ka chipati dun phan sungpik mate taf pik an pusi pachini athe kadukave Thongkebra pho district anang bong pen longdun bangwi pinpina district adu lapen Kokrajhar ke pathu ki biveka tumsita me medal longdun de pusi chini pon Kajir milik pi alangli ke Dipu Lamding road 4 kilo Sona Singh terang rong me kar Kalitang Jugendra milik lapen Mekri terang pi asu pi klo alangli ke bangdeng satlang chipa undun si non kole chari dun bomlang Alangli phanili tumahin penta kurwang thulapen ahirjumi pajiri duniglo alangli aprang anso se akang tuyang deng kili dun bomja phan kachuru pajir dunlo Bukajan penanantirang Karbinglong live